Hallo, leewe Frind. Vondoag well ekj mol een kjlien bät von een Mensch räden un mol seenen, auf junt daut uk bekaunt es. Doa wia een Mensch, hee docht mol soo, hee wudd mol no eene Staut foaren, waut ziemlich bekaunt wia. Hee foat un kjemt hee doa opp eene Staut aun, dan sitt hee, daut doa väle Foatieja sent, Marshals. Un na, foat hee waut doa. Un hee jeit uk, krupt rauf un jeit de aundre uk aula hinjaraun. Un mol utfinjen, waut daut doa es. Waut dee doa doonen. Un dan jeit hee hinjaraun un dan gonen dee en aula en een Jebied nenn. Un na jo, dan, hee jeit uk bloos soo aus aul de aundre un kjikjt, waut daut jäwen woat. Un dan sitt hee een bät, wua hee actually hanjehieet, wua hee veleicht sull sikj dolsaten. Un hee es eena, dee doa met beese Jeista besäten es un eefach een Mensch, waut met däm Beesen vebungen es. Hee sat sikj dol un na jo, komen mea un eemol kjemt kjeena mea nenn. Dan es et aula stell. Kjeena sajcht waut. Bät es, wan see aula doot sent. Aula gaunz stell. Opp eemol es doa wada irjentwaut to hieren. Dan sitt hee, doa komen een Striep Mana nenn. Aula meist äwareen aunjetrocken. See gonen eemol derch bat daut aundre Enj, dan doa väaren een bät nopp. Un dan opp eemol fangen see aun to sinjen. Dan sinjen see eefach. Hee wia een Plautdietscha, oba dee sungen eene aundre Sproak. Soo, doa wia nich väl fa am. Na, eemol haud see foadich jesungen, dan steit doa een aundra opp, hinja een Kausten un fangt sea aun to räden. Oba hee vesteit de Sproak nich soo kloa. Hee sat, vesieekjt doa de Lenj to horchen, oba irjentwua, daut deed nich sea. Hee wia een Mensch, dee doa met beese Jeista besäten wia. Eemol dan stonen de Menschen opp un gonen rut. Hee steit uk opp un jeit uk rut un foat wajch. Un daut es, waut wie nanen de Kjoakj. Waut hab wie ons werkjlich oppjebut? Wua es ons Gott jebläwen? Markus 16. Weet jie, waut daut doa sajen deit? Hab wie werkjlich Jesus aus ons Chef, aus ons Gott? Markus 16, daut sajcht, dee, dee doa jleewen, waut dee uttieekjnen woaren, daut es, see woaren beese Jeista utdriewen, onbekaunde Sproaken räden, opp de Kranke woaren see Henj oppläajen un dee woaren jesunt woaren. Ekj sie fa eene lange Tiet, noch mol fua ekj eemol daut Joa no de Kjoakj, wiels ekj wist daut sea goot, daut en de Kjoakj nich Läwen wia. Ekj wia eena, dee doa met beese Jeista besäten wia. Ekj haud väl Beeset aun mie bennen. Ekj wia de Soton enne Kjoakj. Wua wieren dee, dee doa jleewden? Waut deeden dee uttieekjnen? Deeden dee doa Henj opplajen un bäden äwa dän Näakjsten? Doa wia kjeene Frucht to seenen. Doa wieren nich Pietschen, doa wieren nich Oranjen, doa wia kjeene Frucht. Wanea well ekj un du noch mol Frucht brinjen? Weetst du, wie woaren noch mol motten aunfangen selfst to denkjen, to jrebblen: Wäa es Gott en mien Läwen? Wäa es Gott? Gott well derch mie un derch die schaufen. Oba wie loten ons nich brucken, wie loten ons väasajen von Menschen, dee doa unja dem Jesaz, Tradition läwen. Dee han daut soo, bloos de Prädja, ooda bloos de Eltesta, dee kaun opp de Kranke Henj opplajen, ooda bloos dee kaun de Menschen deepen. Ekj un du, wie kjennen beid Frucht brinjen, wan wie ons brucken loten von Gott, nich von dän näakjsten Mensch. Gott es dee, dee mie un die brucken well. Wan wie aunfangen to denkjen, de Bibel sajcht, ekj un du sent de Kjoakj. Daut es nich daut Jebied. Wan wie ons nich irjentwaut aunwanen, waut nich rechtich es, waut soo doodich es. Jo, doa sent väle Jebieda, wua väl Läwen bennen es. Oba doa sent eenje, schienboa, dee sent aul 10, 20, 30, 50, bat 80 Joa doot. Dee haben nich werkjlich een Läwen. Wanea woaren dee noch mol oppwakjen? Wan dee nich oppwakjen, well ekj un du doch soo goot sennen. Well wie ons Mäajlichstet proowen to doonen, waut wie kjennen doonen, de Menschen opptowakjen. Un dee daut to sajen, daut ekj un du sent selfst veauntwuatlich, waut wie doonen. Wie motten ons selfst bekjieren. Doa kaun nich een aundra fa ons. Kjeen Mensch hia opp de Ieed kaun ons de Sind vejäwen, aussa Jesus. Jesus, hee luat, daut ekj un du woaren ons Hoat opmoaken fa am. Daut wie ons woaren hanjäwen no am. Un sajen: Jesus, ekj vetru opp die un ekj vetru, daut du woascht derch mie schaufen, daut du woascht, ekj weet, daut du hast aule Krauft. Halp mie, halp mie. Soo, well ekj un du gonen. Well ekj un du oppstonen fa de Woarheit. Un niee Dinja lieren. Wie haben ons soo väle Dinja aunjewant, waut nich mea schauft. Wie motten ons daut irjentwie woo aundasch romkomen, daut de Menschen sikj bekjieren. Bloos aule Sindach en soon Jebied nenfoaren, woo dee daut aul fa 10 bat 20 Joa noch emma jedonen haben. Daut jeft kjeen rajchtet Läwen. Wan wie soo aun de Menschen aungonen, daut dee sikj kjennen aunjetrocken feelen, daut dee sikj feelen, dis Mensch haft mie leef. Un hee vetalt von Jesus. Wan wie de Menschen daut metdeelen, woo sea Gott ons werkjlich jeleeft haft, daut hee haft loten Jesus aum Kjriez stoawen fa miene un diene Sind. Wensch die Gott sienen Säajen.